Qaqortunik atisaqaralugit sissorsimasulli alittorlutik, Naalagaq oqarpoq. Paniga aammattaaq inoqarpoq uannik nalunnginnittut. Maangali uneriffimmut ingerlasunik. Aperivungalu: Naalagaq, qanoq ililluni taama inunnit ittoqarsinnaava maanngarlutillu? Akivorlu: Uannik qimatsisut, taavalu marloqiusanik inuusut. Taava inuit takutilerpai uneriffimmut ingerlasussat. Assaat isigaasalu qilersorsimapput, isigaallu qilersorsimapput. Tamarmik qaqortunik atisaqarput. Atisaalli alittorsimapput sissorsimallutik eqissiortut ippassimasut. Jiisusi oqarpoq: Paniga, takukkit uanga innuttakka uannik qimatsisut. Paniga, oqartariaqarpunga, uanga inuit taakku aasussaanngilakka. Inuit illernartut uannut piareersimasut, simernitaqannguanngitsut, eqingasuulitaqannguanngitsut, illernartuusut, sumilluunniit ippinnaateqaratik. Aallarit oqaluttuullugillu aqqutitik ingerlaffitik uterfigissagaat. Efesermiut 5:26-27. Takuakkalu angaakka, akkaakkalu inuillu allat amerlaqisut, Naalakkap aqqutaanik qimagussimasut. Aallarit oqaluttuullugillu: Uanga utaqqigikka nammataminnik uannut tunniussisinnaasut, uangami qasuersaartissavakka. Jiisusi qiavoq: Paniga, maanga ingerlaarput. Aallarit, akkaatit, angaatit oqaluttuutikkit, ilaquttatillu ilumut maanga ingerlaartut. qilaap naalagaaffia. Jiisusi oqarpoq: Paniga maanna takutissavakkit, uanga innuttannut illernartunut piareersagaasoq. Sumiiffik qimapparput putorsuaq aqqutigalugu. Putorsuakkut angalavugut tassanngaannarlu qaamaneqalerpoq. Taarnersuaq naalliunneq innerilluunniit isigiunnaarpakka. Oqarporlu: Paniga maanna uanga illernassusera ilinnut takutilerpara. Qilaallu naalagaaffianut qullarterluta aallarpugut. Sivitsunngitsoq matu tikipparput. Allanneqarporlu naqinnernik kuultiusunik allassimasulik. Tikilluarit qilaap naalagaaffianut. Jiisusi oqarpoq: Paniga iserit, uanga isertarfiuvunga. Uakkut isertoq annattussaassaaq, isertassaaq anisassallunilu ivigartorfissarsissallunilu. Johannes allagaat 10:9. Naalaga taama oqaloreermat matu ammarpoq iserlutalu. Takuakka inngilit illernarsaasut, nersorinngittut, qujaniartut, ataqqinnittut, unnersiutiginnittullu ataatatsinnut qilammiumut. Johannes saqqummersitaa 7:11-12-ilu. Pisulluta nerrivik qanillivarput, aallartiffia takuara, isuatali illuatungaa takusinnaanngilara. Johannes saqqummersitaa 19:9. Issiavissaarsuarlu angisooq takuara, issiavissaarsuarlu alla mikineq issiavinnik tuusinterpassuarnik kaajallassimasulik. Issiaviit akornanniipput, atisat qaqqorissut illernartunut pigititassat. Qaavanilu tamarmik niaqorutit ipput. Naalagaq uannut oqarpoq: Paniga niaqorut takusat, tassa ajugaassummut niaqorusiussassaq inuussutaasoq. Johannes saqqummersitaa 2:10. Jiisusi oqarpoq: Takuuk, paniga tassa uanga innuttannut piareersagaasoq. Takuara nerrivik qaqqorimmik qaleqartoq, kuultimillu sinimigut pinnersaateqartoq. Puugutarpassuaqarpoq, imerfiillu kuultiusut, naatitat niutsivinniittut, suna tamarmi sassaalliinissamut piareeqqavoq. Ila kusanaqaaq. Nerriviup qeqqaniippoq niutsivissuaq angeqisoq, ulikkaarporlu viininik nerisassanillu. Jiisusili oqarpoq: Paniga tassa suna tamarmi piareeqqavoq, nuliassama takkunnissaanut. Ilagiit. Posso crer.